Iya. Boleh dong. Aduh, juga sat-sat anjing. Boleh. Nanti nggak boleh masuk. Bodo amat, nggak usah masuk. Anjing. Aku pakai baju bawah ngabut ya. Iya. Jadi guys, kita ke rumahnya GB lagi. Kayak ini bakal jadi rumah kedua gua deh. Anjing, padahal baru seminggu 2 kali sih. Aku gua kesini. Nih nemenin dia anjing. Padahal gue harus mandi dengan outfit gue seperti ini. Kayak outfit gue gitu-gitu aja deh. Ntar kalau gue udah kerja kayak aku bakalan ngupgrade outfit gue deh. Beli 1 tiket film terkini. Mari kita review rumahnya GB tanpa dia tahu. Ini pintu, itu pintu, ini motornya dia, nih motor NMAX nih yang biasanya gua ajak racing. Ini motor kakaknya kayaknya. Terus itu ada Padma sana. Ini ada rumahnya dia, ini ada garasinya dia, ini ada merajannya. Gua kira kucing anjing. Ngapain sih ngomong-ngomong sendiri? Gak nge-review rumah lu tanpa lu tahu. Siapa tahu ada yang ngemaling biar gampang sih. Di sana ada jemuran. Di sanaan kayak rumahnya Tugus deh, di atas sana rumahnya Tugus. Ini di sini nih sungai sih guys. Ayo kita lihat ya, walaupun panas tapi demi kalian. Jadi dulu GB punya anjing namanya Lexer, tapi udah meninggal guys. Lexer. Dulu waktu SMP aku sering buat TikTok di sini. Nggak sih, aku nonton doang karena aku nggak suka TikTok. Nih guys, oh shit man, what is that? Nasi. Nih guys, waktu itu sempat belabar airnya. Kasihan GB. Ya sekian guys, rumahnya luas guys. Bisa dah nih kalau misalkan nih PS2 mau manggang boleh sih di sini. Nyewa tempat. Udah, itu motorku di depan guys. Warna merahnya kayak ini. Ini ada di mana namanya jalannya? Ini ada di perumahan Vista. Sebelah rumahnya dia tuh sebelah rumah gua anjing. Sebelah rumah gua. Kayak lagi beberapa menitnya tuh rumah gua. Lagi 2 menit, nggak ada lagi 1 menit anjing. Sat udah nyampe rumah gua. Lama banget anjing, katanya jam 11:30. Lu jam berapa ke gudang? Rambut gua lepek lagi. Terusnya gua keramas tadi, cuman males sih. Apa gua ngepel aja dulu di sini? Boleh. Tai lu. Karena lu setanjir. Nggak beristri kalian. Nggak apa-apa, gua aja pakai kayak ginian. Gua udah punya firasat sih, pasti Pak Satpam yang ngasih mas bentar ya. Ada asap dulu bukan? Iya. Jadi guys, FYI, tadi pagi itu aku bisa tidur. Itu aku tidur jam 5. Aku baru tidur, bayangin gua melakukan aktivitas terberat aja. Melakukan aktivitas ya lumayan sih, nggak di rumah ya. Terus gua nggak tidur sampai jam 5. Terus gua tidur jam 5. Terus gimana nelpon anjing emang orang tuh. Jam berapa dia nelpon? Jam 8.25 apa kayaknya. Jam 8.25 dia nelpon, gua kebangunnya jam 8.45. Hehe, emang rada jauh sih ya, karena padahal gua sumpah gua senyenyak itu sih tidurnya ternyata ya. Ternyata gua nggak ngidupin mode pesawat. Gua biasanya kalau tidur tuh ngidupin mode pesawat guys, kayak jangan ganggu gua lagi tidur gitu. Biasanya gua ngidupin mode pesawat karena kemarin gua bener-bener maksudnya ketiduran lah tuh jam 5 tuh. Syukurnya gua dapet tidur ya. Tiduran lah jam 5 tuh.
nggak dengar gue GB nelfon, nggak dengar gue ada GB nelfon. Tuh GB nelfon jam 8.25, gue kebangun jam 8.45. Gue kan baru bangun biasa gitu lah, buka HP, buka WA. Siapa nih nelfon gitu, pagi-pagi lagi. Kata GB. Terus gue lihat chatannya, gue sebenarnya udah ngeliat sih ya, dia minta nemenin buat SK, cuman kayak gue tanya lagi kenapa gitu. Emang goblok sih. Gue tanya kenapa gitu, terus gue tinggal lagi HP-nya, gue tidur lagi kan, nelfon lah lagi orang tuh. Terus ya gue jawab, gue baru bangun. Terus dia minta temenin ngambil buat surat SK. Terus gue kayak sebenarnya males sih, cuman karena gue orangnya baik dan gue nggak ngapa-ngapain sebenarnya di rumah ya, jadi kayak ya udahlah, tapi siang ya gitu gue bilang. Anjing, gue orang gila nih. Enggak, gue nggak gila. Gue kan sedang ngomong di sini, gue kan buat podcast. Nah terus gitu sampailah gue di sini. Setelah gue nelfon GB itu gue tidur lagi, cok. Gue tidur lagi sampai jam 9 pas. Terus gitu gue bangun, disambut lah. Tumben tuh disambut. Biasanya gue kayak dimarah-marahin, kenapa baru bangun di sini? Nah, tapi ini beneran sambut gitu, kayak mau dibuat coklat panas gitu. Gue kayak ada apa nih gitu. Entah, nggak ada apa-apa sih, cuman emang karma baik gue aja dari pagi gitu kan. Terus gitu gue sakit perut anjing, gara-gara kemarin makan babi itu. Mungkin karena gue sudah, enggak dong, bercanda, karena gue makan babi mungkin kemarin ya. Padahal sambelnya gak pedes, cok, sumpah. Kalau sambelnya gak pedes. Dan setelah itu gue makan apa ya, gak ada, cok, itu aja. Terus gue mandi, sampailah gue di sini, di rumah seorang gong bintang. Itulah podcast kita karena bintang tamunya sudah, bukan bintang tamu, gue yang bintang tamu di sini ya, karena bintang utamanya sudah datang. Let's go, kita ke sekolah. Gue sakit perut sekarang anjing. Sih dari tadi ini ngerasa kayak ngaca diri gue waktu kecil. Ya emang gue masih kecil. Lu yang bawa motornya ya? Oh ya, lu pakai Roci. Kagak ada kayak pandai kok gitu. Nggak usah. Gue aja nggak bawa. Gue ajak lu racing. Orangnya pandai gue di bawah udah ada. Mau nggak? Enggak. Tapi putih di sana apa tuh penipuan kamera? Lu sendiri rumah? Nggak ada kakak gue. Berarti gak ngomong dari tadi. Udah katanya gitu tahu tadi. Ada kan pantai dia nggak bisa dipanaskan bilang. Lu pakai kain pantai? Iya. Gue pakai kain sungai. Kok gak diem? Lego. Kok belum foto? Pakai yang gitu ya. Di mana beli? Dapat langsung? Dari beli HP? Iya dong. Bye. Ayo kita ke sekolah lagi. Nanti aja setelah aku lebaran gitu dia bilang. Tapi kan kelamaan. Sekalian aja sih, kenapa? Biar nggak bolak-balik. Dia bilang aku belum minta foto. Aku juga belum. Kan nggak jangan langsung jadi sekarang. Iya kan biasa bisa nanti malam kan bisa foto. Wah. Suratnya juga nggak langsung jadi sekarang kan. Jadi guys, kita sedang berada di sekolah semesta. Soalnya gue malu sih ya. Kita di kelasnya sekolah. Sedih. Gue takut ketemu kepsek sih ya. Dengan sana gue begini. Gini. Setelah gue ketemu Pak Wiri aja, gue berada di sini. Gue sini aja guys, karena gue takut guys. Help me. Gue takut lagi. Shit, gue takut. Mau kemana? Gue mau beli es. Ntar gue ini lu ya. Kemana? Nyari uang sekarang apa? Ntar aja deh. Ya, narik uang. Nah,
ribet banget orang nih anjing, sumpah. Kan gue tinggal saudara lu anjing. Enggak deng, enggak kak, bercanda kak. Cepat aku ingin keluar dari sekolah ini, aku malu banget anjing. Fuck you be, cepet anjing. Gue naik. Enggak dong, balik dulu. Nyampe ke Denpasar bisa lu. Anjing gua les, nanti gua mau tidur. Gua nggak dapet tidur. Itu Maitri. Oh Mila. Yang 3. Bawa sekolah. Gue kalau biasa jam kos gitu punya ya. Lihat kanan. Kanan. Kiri goblok. Lihat kanan. Gua ngerekam bodoh. Anjing orang lucu. Makasih. Sekarang kita berada di es teh. Es teh bersama siang. Gak bisa. Ada jadi. Ada kresek nggak? Oh nggak ada kresek. Di bawah aja nggak ada. Hai guys, jadi itu panas banget. Kita sedang berada di Kediri di Rindam. Ini di komplek Giri-giri itu. Iya, Rindam. Ini panas banget guys, sumpah. Gua bela-belain nganter dia ke sekolah dengan celana pendek, masih ya gua yang bego. Anjing goblok. Nggak bisa pakai sama matahari ya. Langgar aja gimana? Nggak dong. Kalau gua yang bawa boleh. Ingat beli bunga? Bunga. Jadi guys, aku bakal beli bunga. Bunga bagus banget. Jadi aku beli bunga, yes. Hehe, lucu banget gak sih? Goblok. Mendem lu anjir. Ya emang kenapa? Maaf mama. Udah mama. Ayo mama. Awas mah motor mah. Kenapa sih? Udah? Apa udah lihat lah? Belum.